Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha caan sunglawi bia kan pek i kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Caan ah Bawipa rak thangṭhattu fanu fapa nan dihlak Bawipa na thluachuah pe ko hna seh. Amen. Kan lawng hringhran cu ning caan ah lungdonghnak bia hi chim ahcun a tam tuk e. Kan chim cawk hrimhrim lai lo. Cathiang kan rak rel lai e. Matthai a ngan 28nak kan rel zungzal mi kan theih zungzal mi kha a si. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah khuazah kip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun i philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Lamkaltu ngan pakhatnak a hme pariatnak te kha ka rak pek ṭhan lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk an khan lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuaza ram kip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Bia a chim dih in an hmuh han te ahcun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phanh i an hmu kho ti lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing caan hi nangmah le keimah nih zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca le kan co khawh nakhnga ding ca le sertu Pathian a nungmi Pathian um ko ti kan hngalh khawh nakhnga ding ca le sual man thihnak zungzal hell mei thi voi hnihnak mei talipi chung kan luat khawh nakhnga ding caah hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a rak cah takmi hna biakamnak a zum i cu thihnak le nunnak thawhṭhan a ngeitu hna midang caah nunnak a petu hna lamkaltu hna nih an ṭuanmi rian sunglawi bik chungin a rak telmi Adoniram Judson Kawlram chung ah a rak phak i mission rian a rak ṭuannak ni July ni 13 a si ti kha kan zapi nih kan theihmi a si. I mission timi hi zeidah a sullam a si kan ti si ahcun Kawl nih cun hitin an leh: ခိုင်မာသောယုံကြည်ချက်အပြင်အရေးကြီးသောပန်းကန်သို့မဟုတ်တာဝန်သို့မဟုတ်ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုခုအတွက်ပေးပို့ခြင်း a biapi tukmi asiloah a herh tukmi asiloah rian asiloah tinhmi chung in hmun dangdang ah va kal i rian va ṭuan kha mission kan timi cu a si ti. Cucaah cun hi mission na ai tinhmi cu midang ca rian ṭuan cu kan zumhmi zumhnak cu dah si. Hi vawlei hi a rawk te lai i Minung hi kan thih hnuah zungzal thihnak le nunnak hi um ko timi ruahchannak le zumhnak thawngin cu rian cu mi tampi nih an hngalh khawhnak an theih khawhnak hnga kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan cahtakmi rian ṭuan kha miphun dang sinah midang sinah rian va ṭuan kha mission rian kan timi cu a si a ti. Nihin hi Adoniram Judson cu Kawlram ah mission rian ṭuan dingin a rak phaknak in kum 200 le kum 12nak a si. 1800 le kum 13 July thla ni 13 ni nihin ni ah hin Kawlram hi a rak phakmi a si. Adoniram Judson kong te hi tawi tein nan sinah kan chim ta ka duh. Aw mah hlan te van chim ta ka duhmi cu Khrihfabu tuanbia kong te ah van chim ta ka duh in Biathlam a ngan pahnih le pathum chung kan hmuhmi ah khin Khrihfabu pasarih kong a ṭialmi kan hmuh. Khi Khrihfabu pasarih khi a luan ciami, a dih ciami an si lo i Jesuh Khrih nih vawlei a hmunh chung vialte amah a rak rat ṭhan hlan vialte atu kan relmi a tang kan van rel si ahcun amah cu minmei cungin a kai kha an hmuh ee a ti. Mah lioah a zultu pawl kha lungleng ngaihchia ngai an um lio khan vancungmi pakhat cu a rak ra i atu ah nan Bawipa Jesuh Khrih kha mithmuh in vancung khua a lak a si bantuk te hin mithmuh in nan sinah rak ra ṭhan hrim lai ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi cu kha vawleicung khuazah ram kip ah va kal u, miphun vialte a ka zultu va ser hna u law a ka zummi paoh kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u law Cuticun thlarau nan sinah kan umpi hna lai i ka Pa sinah umnak hmun ka Pa in rak piak hna lai i cun ka rak ra lai i ka rak kan lak ṭhan hna lai tiah bia an kammi a si. Cucaah Khrihfabu cu khakha Efesa Khrihfabu in Laodicea Khrihfabu tiang pasarih kha Europe ram ah Khrihfabu 13 pahra reng lo 13 lawng an um nain zei ruang dah hi hna pasarih thengtheng te hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chim hnga i hi hna pasarih thengtheng te hi bia a cah hnga kan ti si ahcun tahchunhnak in kan i zohchunh ding mi ah a rak chimmi kha an si ti kha tuzing caan ah van fian ding ah ka duhmi si. Khrihfabu chan hi ṭhen thum ah an ṭhen. A luan ciami chan, cun caan karlak chan, a ra lai dingmi chan ti an ṭhen i a luan ciami Khrihfabu chan cu AD 70 in AD 600 karlak kha a si. Efesa le Smyrna le Efesa, Smyrna le hihi hna hi a luan ciami AD 70 in zaruk karlak kong an konglam kong kha a chimmi hna an si. Efesa Khrihfabu, Smyrna Khrihfabu le Pergamum Khrihfabu hi AD 70 in zaruk karlak an konglam a chimmi a si. Zeiruang dah AD 70 in Khrihfabu tuanbia ai thawk kan ti si ahcun AD 33 kan Bawipa Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan bak in lamkaltu hna nih atu lai kan relmi Jerusalem in Judea le Samaria ram ah thawngṭha an chim chung vialte kha AD 33 in 70 karlak kha a si. Cucu Mirang nih transition period an ti. Caan thlen lio karlak a si an ti. Khrihfabu chan si lo maw? Zeiruangah siasal biaknak in Khrihfa an cang, Judah biaknak in Khrihfa an cang, thing le lung a biaknak in Khrihfa an cannak si biaknak i thlen lio caan karlak kha a si a ti. Cucaah cun mi tampi nih van le vawlei a sertu Pathian um ko, a nungmi Pathian um ko, Jesuh Khrih Pathian fa a si, thihnak a tho ṭhan ko timi kha an zumh khawhnak hnga ding caah amah Jesuh bak nih minung a thimmi hna kha thluachuahnak a pek hna i lamtluk chung lo ban i tim. Jesuh nih an thaw a chuah hnawh hna i thluachuahnak a pek hna i khuaruahhar thil tuah khawhnak a pek hna i khuaruahhar caan chungah khan khuaruahhar mi rianṭuantu kha special bak a thimmi hna chan kha a si caah caan karlak chan tiah thla caan thlen lio chan tiah timi hna an si a ti. Cu ti cun Khrihfabu kha an van dir i AD 70 ah Jerusalem vialte cu Rom cozah nih a hrawh dih, an biakinn vialte a hrawh dih tikah vawleicung ah a ṭhek. Cu ti bak ahcun vawleicung ah hin Khrihfabu tuanbia hi aa thawkmi a si. Cu ruangah Paul nih a rak timi cu Karik mi hna nih khuaruahhar in thil an kawl. Sorry, Karik mi hna nih fimnak in Pathian an kawl. Judah mi hna nih cun khuaruahhar thil tuah lo Pathian an kawl. Sihmanhsehlaw kannih cu Khrih vailamtahnak lawnglawng hi kan i porhlawtpi dingmi a si i cu Khrih vailamtahnak cu zeitin a tlaumi caah cun hruhnak a si i khamh lio lengmangmi kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si tiah ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Zeiruangah dah cu bia cu chim kan ti si ahcun Judah mi hna nih hin mizaw damnak in maw asiloah thil puan khuaruahhar lawnglawng khan Pathian kha an zumh. Nehemiah hin Laodicea Khrihfabu chan kan phan cang i kik lo lum lo chan kan phan cang caah na kih lo na lum lo cun kan sak lai ti bak kan si. Cucu zeidah a si? Nehemiah hin khuaruahhar thil bak in Pathian a kawlmi kan tam tuk cang. Si lo maw? Miracle a tuah lomi paoh cu thlarau co lomi kan ruah hna. Miracle a nei lomi paohpaoh cu thlarau nih a umpi lo tiah kan ruah hna. Thlarau rianṭuannak a co lo tiah tiah kan ti hna. Biathlam hlei hlei ka palh sung maw? Cu cu zeitindah a ti? Annih cu khuaruahhar thil tuah a hmangmi khuachia thlarau kha an si ee tiah fiang tuk an ti. Cucaah cun nih a khuaruahhar in Pathian na kawl rih a si ahcun tahchunhnak anih nih a lar ngaimi men nihin te hna tuahmi tluknak te hna, semnak te hna, hi bantuk tinak hna in tluknak le daihnak hna khuaruahhar thil in zawtnak damnak te hna in Pathian na kawl rih a si cun nang cu vailamtah hi a tlau na tla ding si. Cucaah khuaruahhar thil in hmelchunhnak in Pathian hi na kawl rih si ahcun a tlaumi hna caah cun vailamtah hi zeihmanh a si lo ti huhnak hmun a si ti. Cucaah cun khuaruahhar thil a kawl rihmi na si cun mihrut na si, a tlaumi na si ti kha tuzing caan ah Pathian biatak in chimh kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih vailam cungah thi a tho ṭhan, zungzal nunnak a kan petu cu amah lawng a si. Cucu kannih caah cun kan ṭhawnnak hmun a si tiah a zumhmi kha Pathian biatak ah zumhnak ah kar hlangmi zumtu taktak cu kan si ti kha kan chim ta ka duh. Cuticun Efesa Khrihfabu zong kha Pathian mi hna zumhtlakmi hna a rak timi kha AD 30 a loh hnu ah cun zeitindah ca van kuatnak ah na tlau cang hi, na pial cang hi, na dawtnak na thlau dih cang. Cucaah na sualnak naa ngaihchih lo i biatak ah na hung kir ṭhan lo ahcun na mei na mei vannak tung kan ṭhialpiak lai tiah a ti. Zei ruangah? Thluachuahnak kan pek ciami vialte, ka ṭhatnak vialte na comi vialte kan chuh ṭhan lai ti bantuk si cu. Zei ruangah? Biatak ah si ti lo cawnpiaknak sual mi in Nicholas cawnpiaknak te hna, cuarpa na na tan lo ahcun hei ti te hna, a phunphun nawlbia hi minung lei nih ka Pathian nih cun a kan khamh ko ee, amah lei kap cu si ko, kanmah lei kap in kan tuah ve hau, si lo maw? Hi bantuk te hna cawnpiaknak sual nih Efesa le Galati le Korin khua kha an nan tuk cang tiah hna tikah an tlaunak kong kha a si. Cucu Paul nih Galati le bang cu mihrut hna, uico hna, ziah kan chimh ko cang hna ka teh, Khrih thawngṭha. Vailam cungah Jesuh Khrih cu Pa duhnak zul in a nunnak ai pe. Nangmah le keimah kan sualnak ruang a nunnak ai pe ti pei si kha. Rom cozah nih an that lo, ralkap zong nih an that lo, a thi fawn lo. Nangmah le keimah zungzal nunnak kan hmuhnak dingah pei a nunnak ai pek cu, a tho ṭhan cu, cucu pei thawngṭha a si cu. Cucaah hin thawngṭha deu a chimmi hna, tahchunhnak a pannak thawngṭha, damnak thawngṭha, prosperity gospel timi rumnak thawngṭha a chimmi pawl hna cu vancung nih si zongah kanmah kan si zongah hell ah kal ko hna seh ti pawl. Khrih khamhnak thawngṭha biatak a chim lomi, thawngṭha hlei a kar hlei a lammi, thawngṭha deu a chimmi hna cu hell ah tla ko hna seh ti. Johan nih cun zeitindah ti? Kha pawl kha pumh zong rak sawm hna lo, thawngṭha chim zong rak thial hna lo, rawl ei zong rak sawm hna lo, an kut zong tlai hna lo. Zei ruangah? An sualnak nan kan ve sual lai tiah. Cu chan cu tikhan sual a karh chin lengmang tikah Khrihfabu ai rawk ke atu ah kan chimmi Adoniram Judson te chan Khrihfabu caan karlak chungah khan a hung phak tikah vawleicung ah mission rianṭuannak he fak pin a van i ṭhang i AD 1700 in 1800 karlak 900 karlak ah hin biatak tein vawleicung ah ṭhangnak a tlung ciammam i American ram ah atu Adoniram Judson te hna hi Mexico ram an rak phan. William Carey hna America India ram a phan. Hudson Taylor te hna Taluk ram an kal. Late David Livingstone te hna khi Africa ram Misai ram an kal. Cuticun AD 1600 700 8 khi vawleicung ah Khrihfa biaknak a van a ṭhang ciammam i John Smith te hna tam taktak, John Wesley te hna tam taktak, mission rianṭuantu D.L. Moody te hna vawleicung hong chuak i Khrihfa biaknak a karh ciammam i a ṭhang ciammam i cu lio caan te ah cun Adoniram Judson zong hi Kawlram ah a rak phaknak a si. A konglam tawi kan chim si ahcun amah hi 1788 ah a chuak i kum 30 hmanh a tlin, kum 20 ti hrawng a si ahhin mission rian a ṭuanmi a si. A pa hi congregational kan timi Khrihfabu pastor a si. Pastor fapa a si. I ca a thiam tuk i direct direct bak khan catang he kai. Kum 16 a si ah university a phan. Tuah manu kum 16 a si ahcun kan dih laimi cu kum 15 kum 16 ka tang hna lawng kan phan te. Ani cu university bak university kai hlan ah khin college kum hnih kai dih si. College kum hnih kai dih hnu khan university kum thum bak kai si. Maw cu kum nga kai ding bak kha kum thum ah a lim dih te. A lim dih le BA degree an pek. Mah khan ca a thiam, a mui ai dawh, a zei kan ti la, zeizong vialte a tlin dih, pastor fale si. Mah tikah khan hrinthannak taktak a co ve rih lo. Minung sinak in kan chim cangnak ah keimah ve lai ti, cozah nih ka ṭuan lai tangka ka kawl lai ti. New York ah va kal. A va kal i a riahnak hotel ah zan khuadei te pakhat ham thawng a theih i ṭah thawng a theih i zuri bantuk, a molh bantuk, a zawfak bantuk aw theih lengmang te khan zan khuadei kha a him kho ve lo. Zingka ah hong tho i hotel ngeitu pa nih khan khan van check tikah khan mah pa kha mi pa kha thi e. A thih tikah cun a va zoh i amah hi ai kom tlakmi zum lotu pa Jacob Emas timi pa a si. Mah khakha zahson kha ta hna a va pi a van awn khan ma cu cu Jacob Emas timi pa cu an komh tikah khan a lo tlau cu a pa kha pastor sana tein a pa nu le pa bia kha ngai lo vawlei lei thil a van kal kan kom pa te van tlau mu cu karlak te cun New York rian sok ti a va kal ei a rian ah hotel ah a hawipa bak amah he ei ti ding ti kan ti ko lai. Nunnak hi zeidah a si? Ka pa nih a kan cawnpiak lengmang mi thih hnu ah zungzal thihnak le nunnak um timi a um bak lai. Cucaah hi ka hawipa bantukin ruah lo pin thi ve ding law khoika ka kal lai timi a ruat ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu a si. Pathian bia na rak theih lengmang mi kha hika hmun in biatak kan phuan lengmang mi hi harsatnak na ton tikah maw, lawmhnak na ton tikah maw, ni khat khat ah Bawipa nih thlarau nan chim ṭhan lai. Cucu Pathian aw theih kan timi cu a si. Mirang nih illumination an ti. Bible ca kan rel tikah hin kan fian lomi hi kan le bai hak bik hi ni khat khat caan khat khat ah Bawipa nih fiannak a kan pek. Chairman, secretary, pa bawi ti bantuk in aw thang taktak kan theih timi nakin i ralring u. Cucaah Thlarau nih a ka fial, Thlarau nih a ka chawnh, Thlarau nih a ka chimh, vision ka hmuh, mang ka manh, a temi nung sual si cun elaw thlen pe a ka timh cang hi mah pa hi a rannak in dawi ding si ti na kan ruah lai. Sihmanhsehlaw Bible ai ṭial, Cathiang nih a chim tiah a rak an chimtu hna nung si cun na hna na tun lai i cucu thawngṭha biatak a si ti na theih lai i cuticun ralṭha tein amah kha na zoh lai. Cucu pawpit kan dirhmun cu tang kan chim te lai kan zumhnak kong i a lau tuk a rannak bak in khua a tlung. A tlung i Bible siang ka kai lai a ti. Bible siang a kai. A kai i Bible siang a kai chungah khan a piang kha rih lo cu ti a nunnak khan kha vialte a van ruah a nunnak kha zeidah a si? A lo cawnmi nunnak thihnak hi hi pin le thihnak lo nunnak um ko ti kha ka pa nih a kan cawnpiak zungzal ti kha a fiang i Bible siang a van kai tikah khan ca tampi a rel i cuticun Hrimṭhannak a van hmuh tikah atu nai kan relmi Baibal bantuk kan midang ca rian ṭuan dingmi kan si. Thu sawh ding kan si lo. Ka hawipa nunnak ka chet manh lo caah Pathian a bia lomi hna, khamhnak co lomi hna sinah thawngṭha ka chim bak lai timi mission rianṭuannak hi a thinlung a um tikah thla a cam colh ee a ti. Cuticun mission rianṭuannak kong kha kawl i American Congregation timi anmah bu nih mission rianṭuannak an tuahmi cungah khan pehtlaihnak an tuah i cun aan kan timi a nupi nu kha aan a si. Amah zong kha mino te a si. Mission rianṭuan a duh ve mi si tikah England he congregation he pehtlaihnak an tuah i India ram ah mission rianṭuan ding an kalmi si cu. India ram ah mission rianṭuan ding an kal i hlan lio cu motor vanlawng zeihmanh um lo kaw rili cungah tinbaw bak an hon si. A kum in a thla nan rau, thlaruk thla nan rau. Cu tinbaw an rat lio cun lamkaltu tlak khi a rel e a ti. Cun atu nai Johan nih a relmi vawleicung khuaza ram kip ah va kal law miphun vialte a va zultu va ser hna u. A zummi paoh kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau men tipilnak va pe hna u timi a rel bak khan aw Baptist hi tipilnak kan timi Baptist hi pil pei si ko hi. Congregation, RC, Methodist, Presbyterian pawl khi pil si lo cu pulpit cungah theh si cu si lo mei? An fale hna kha tu bantukin nau chuak ka ti khin daw tin na le tipil kan pek an ti cu. An nih congregation ka khat te khan a rak ing si tikah tipil kan in ning hi kan palh. Theh si lo, thlop si lo, pil bak a si. Mah ca cun congregation hi a dik lomi si ti kha zatson le mipi an he. Mah bak cu India ram ah Calcutta an rak phan i William Carey le mission rianṭuan tu an ton tikah kannih cu pil bak kan duh, baptist bak kan duh an ti. William Carey nih tim a lo hawi le tipil an pek hna i congregation in mission rianṭuan ding an van chuah hna in baptist ah an lut. Baptist ah an lut i cuticun Kawlram ah ruahlopi India ram kha a buai ca tam a sau tuk ca ka chim ti lai lo. India ram in ruahlopi Kawlram innka van on piak ciammam hna i Kawlram ah a rak ra i July 1913 July ni 13 ni khan Kawlram an rak phan kha si ti kha lam kan hmuh. I tlawmpal an van um ah khan fa an nei i an fate hi thlaruk a si ah thih tak hna. Jackson cu a thluak a ṭha tukmi a barai tukmi si caah Kawl holh kha a cawng colh Kawl ca kha cawng colh a van thiam dih colh i kum ruk a rauh ah Mono kan timi pa kha tipilnak in Khrihfa rian a ṭuan i Rangoon na hmuh dih nan rak rat pah si lo maw? Rangoon Sule pawng i Immanuel biakinn pi khi mah ka khin buk tein thlam tein dani ṭe tein thingthat ngai ti thlam tein a rak sak i khika hmun ah khin rak a rak umnak si. Khika hmun khi mission rian a ṭuannak si. Khika hmun khin Mono zong tipil a rak umnak si ruangah atu Immanuel biakinn pi Sule pawng sak mi a si. Mah ka cun Mono nih tipil in i Kawl holh tein pumhnak a tuah, Kawl holh tein thawngṭha chimnak a tuah i kum ruk a rauh ah thlarau tlau pakhat a tlaih. Kum ruk a rauh ah thlarau tlau pakhat a tlaih. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak hin kan phulfum kan lungrang hlah seh. Bawipa nih a caan a za ti tikah cun atu ka ti bantuk biakinn khat in Bawipa nih mi a kan pek te ko lai. Atu kum thengtheng ah tu Christmas tlai thengtheng ah tiah si lo. Bawipa nih a ṭha ram ti ning si ko lai. Hika ka phung lawng si la lo. Pu Duh zong ah Mara Baptist a dir te ko lai. Ka chim duhmi cu Bawipa nih a caan le ri vialte a khiahmi chungah zeitin nanmah hmang a hau lo ti ko kha tu ne ka rel ko kha. A caan kong ah a ri kong nanmah na te hmanh hngalh ding hau lo. Thiang Thlarau in Bawipa nih an ṭhawntermi hna chung tu khan mission rian kha ṭuan ko ti ko. Thawngṭha kha chim ko ti. Kha cuticun kum ruk a rauh hnuah Mawnglo cu tipil in Mawnglo biakinn pi cu atu ah khin Sule Tandan le Bajin Nawng lam kar nganpi an sak. Le kan van fian dingah Mawnglo tefa hna cu Philippine ngai thawngṭha chim lengmang mi Kawlram ah cun a lar taktak mi Dr. Pi Mawng Chun kha atu le fale an si. Cun inn sinah kanmah Baptist sianginn ah principal a rak ṭuan balmi Dr. Ewa tin nan thei bal maw? Amah zong hi Timawng a tufa an si. Cucu Khrihfa hmasa pa i a tufa vialte hi Kawlram ah minthang an chuah dih, Karen miphun hruaitu ṭha an chuah dih. Cuticun rian a ṭuan cuahmah lio ah a nupi Ena kha a dam lo. A dam lo tikah American ram ah thlop ding ah an kal. An kal karlak ah khan Jason cu rambuai si tikah Kawl inn an rak tlaih le thong a rak tla. Thong an rak thlak. An hrem tuk ning i tiva kam rali kam i these ah khin phanak lo bakin a ke chun ah an kalter. Thlanhripi pawl in an tuk, an val, an vuak, an hrem dih. Khua a mui pawl thong an chung an thlak. Nikhat ah ti hi zat te lo hin a tlawm te lo. Rawl i lai zanlei pathum pali hrawng ah changreu te lawng an Rawl tam ti hal an um. Ruah lo pi in a nupi America nih dam a rak phan. A dot reng phun ah an um ti lo. An but ma vialte an thawh dih. Khoika dah dothlat tikah inn ua ah thong an tla ee. An a ke an an sin ah a va kal i thong sungah a va kal tikah Mirang ralkap bawipa na ton a thil tikah a lu an cu a sam tha tuk tein a sam ah hin khuai le ti bia i Lai holh te ka kal ko le nan thei pah ko lo ma se duhsah te ka chim lai mu a lu ah khan khuai le ti kha ai thuk e khuai le ti lak tan hrawng kha a lu ah thuk te mah te khan za san ton ding a thong na va kal a lu ai tuam palik nai hngal lo mah kha kha za cun a rawl tam tuk tikah khan an nu sami khuai le ti kha a dawp dih an nu sami khuai le ti vialte kha a dawp a dawp dih khan an nu khan a sam kha a zun i nu pawl nan lu nan nan ṭawl i nan nan cu nan mu a zun i a tlami khuai le ti vialte kha a dawp. Cuticun kum hnih chung Khrih thawngṭha ruangah tuah hi kong ka rel le ka ti ka chim hai ka celh lo. Zeitluk dah kan tuar? Rawlṭam ti hal lawng si lo. Cucu zan ah thonginn chung ai din. Puan lo le angki lo le an phoih dih. Chun le lin ah an vahter an tu an Na ram ah na kir lai maw? Kir lai. Kha mun ah ka lu ka phum. Thonginn chungah cun a nupi nih nih cun catlap le bualphen te kha a thu le a pek le thonginn a tlak chung an dakaw Bible ca a leh. An American a kal karlak khan cathar a rak leh dih. Thong a tlak chung in cahlun vialte a leh dih. Cuticun kum nih thong a tlak hnuah an chuak a chuak than. A nupi an a dam lo caah a nupi nih a thih tak. A voi hnihnak si cang i aa thawk ko ti lo a thi. Cun Sarah timi nu he mission rian a ṭuan vemi Sarah he ṭuannak a chim lai. Sarah he an um i Sarah zong cu a dam ve lo caah thlop dingah Calcutta an kal. An kal pah cuahmah lio rili cungah a thi. Hohmanh ṭahtu zong a nei lo, dawtawktu a nei lo, anmah nupa lawng an si. Timbaw neitu lo neitu nih ruak phurh an duh lo caah ruak rel cu an hlonh ta. Bawipa lam hi har tuk ko. Khrihfa lam hi har tuk ko. Nan rum lai, nan na nuam lai, thluachuah nan hmu lai, rawl ul u, pannak ram ah lut u ti si lo, Khrihfa lam hi. Khrih nih a temtuarnak kha nan na hrawm ve ahcun a sunparnak zong nan na hrawm ve lai ti si. Cucu thawngṭha a si. Ka fale hna, kuat le hna. Thluachuahnak hmu duh maw Pathian a bia lai ci. Bannak chung lu nan rum lai prosperity gospel ni a lar tuk cang kan lai lak zong ah. Thluachuah hmu nan duh maw? Hmai a rak chuah thla kan campiak hna lai. Ka fa, nang cu Pathian nih thlarau nih a ka chimh le ni thum rawl seh an ti, ka fa rawl van an mu. Thluachuah na hmu lai, nan rum lai, nan i nuam lai. Khuachia hlennak cawnpiaknak sual. Fale na, Khrihfa lam cu lung lak a si te, hling lak lam a si te, cenghngia lakah thlahmi tuufa bantuk nan si. Cucaah rul bantuk in biafim u law, Thuro bantukin nan lung va nem u. Hallelujah! Cucu Khrihfa kan lam si fale na. Cucu biatak thawngṭha a si. A ngaihchia a mitthi tla he. Let awk la ṭha lo, kir awk la ṭha lo. Mah lawng si lo cu a nupi rili cung an hlan ta a kal. American ah caan zeimawzat a va um i nupi a va nei ṭhan. Emily kan timi hi na nei. A rak tlung. Kawlram ah mission rian a ṭuan ṭhan i Bible ca vialte an leh dih cang. Mah cu cun zasang a bei timi ka te dictionary kha an Kawl holh le Mirang holh kha vialte a chuah dih. Hika tangka an neihmi vialte hi kan nu Suu Kyi cawk a ti lo, kan nu Tumbul te cawk a ti lo, kan nu kha ma kei angkeleng ka cawk la ti lo. Tangka an neihmi paohpaoh hun vawlei a cawk i mission sianginn an tuah, biakinn an sak, Inwa ah, Pakan ah, Nyamu ah, Rengkun ah, Mawlamian ah, Jackson cawng vialte hi a tam tak ko. Hi vialte Kawl ralkap hna kan ting dih cu Chauhse khan Ne Win nih khan a rak ting dih cu siang a tingmi hna tam tuk ko ka chim cawk lai lo hna le ka kan chim kan chim te lai. World Mission Day ah kan chim te lai. Kha. Cuticun Jackson nih a nupi a thih zongah a nupi pahnih an thi ta. An innchung rak um um nemmam hna. Emily nih a fale cu a zohkhenh hna. Caan tlawmpal a um i Jackson a dam ve lo. A dam ve lo tikah Jackson nih zeitindah a ti? Ka lung a leng tuk, ka thi lai tiah theih cang. Ka lung a leng tuk i rili kam ah rili khin hong ka kalpi law rili thlifim khi va dawk ding law ka dam men ko lai ee tiah a ti. A sullam cu a nupi Sarah a thihnak hmun ah khan kei zong hi ka nunnak liam ve ko si law cucu Bawipa na duhnak a si cun tiah thlacamnak a si. Emily nih si lo na dam lo. America na kan kir lai na thlop lai, Calcutta kan kal lai na thlop lai. A ti a si lo ka dam ko lai. Rally ah hong ka kalpi lai. Rally cungah cun an kal i a nupi Sarah a thihnak hmun a an phak tikah thla a cam i cuka hmun ah cun Jesuh a nunnak a liam. Ho hmanh niam tu lo. Zungzal nunnak sui khualipi cu cuka hmun ah cun Jesuh thawng le pek ve. 1833 ah Jason nih a rak phan i a thi i kum 40 a si a si. 1800 le kum 20 1800 kum nga hrawng kha December thla ni 30 ah a si. Mah hin Jason cu a nunnak a liam ve. Kum 50 deng mang tuan a rian a ṭuan. Cu ni cu nihin ni ah nangmah le keimah zong kan thinlung ding ah khan kan timhtuahmi a si. 1850 April thla ni 12 ni ah khan Russell zong a nunnak a liam i Sui khualipi ah cun an chungkhar in a nupi Anna le a nupi Sarah le Russell. Emily zong a va thih hnu ah caan tlawmte Kawlram a um i a dam lo ruah America ah a kal i kum hnih kum thum hnu ah Emily zong a thi ve ti kha tuanbia ah kan hmuh. Nihin i Jackson theipar kha si. Nihin ni hi a bik in Baptist Khrihfabu nih kan philh khawh lo dingmi ni a si. Nangmah le keimah nih Jason te chungkhar mission rianṭuannak theipar kan zunmi si. Cu rian cu nangmah le keimah zong a pehzulh dingmi kan si. Nihin ah Pathian kan bia kan zumh kan co, zungzal nunnak kan co cang ti sawhsawh men in nangmah le keimah ṭhu dingmi kan si lo. Prophet nih kan zumhnak ah a biapi bikmi cu Bible lawnglawng hi nawlngeitu si ko seh kan ti. Hallelujah. Bible lawnglawng hi nawlngeitu si ko seh. Cathiang nih a ti, Bible nih a timi lawnglawng hi zum ko seh. Siabawi nih ai larnak, siabawi nih vision a hmuhmi, siabawi nih mang a manhmi, siabawi khan zei Pathian aw theihmi, thlarau nih a chimmi cu amah ta si ko seh. Kannih Mara Baptist ca zeihmanh kan herh lo. Hi Bible hi tling khitkhet te sufficiently, totally sufficient, complete a ti. Cathiang hi a dihlak Pathian na thawh chuah cangmi kan ca tling khitkhet a kan pek cangmi si ca Bible nawl ngeihnak hi kan nih bawmh na cu kan tlaih thiang si ko seh kan ti. Ani nu ni pa biaphuan mang vision kha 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 te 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 ko ko kan duh lo te mana kan rel lo. A co zong kan cohlang lo, a pom zong kan pom lo. A zum zong kan zum lo. Zei ruangah Bible he Pathian bia tling cangmi kan zumh a si. A pahnihnak, zumtu vialte hi tlangbawi kan si. Pathian sinah raithawinak kan tuah kho, thla kan cam kho. Hlan lio ahcun tlangbawi lawnglawng nih thla a cam kho i profet lawnglawng nih Pathian aw a theih i tlangbawi lawnglawng nih thla a cam kho. Kannih Baptist vialte hi zumtu kan si, Khrih thisen in ṭawlmi kan si. Cu thlarau cu pek kan si ve cang caah hi a bia hi a theitu a ngaitu kan si cang caah cu Pathian aw thei khotu Pathian bia a neitu kan si i kan nawl ngeihnak sang bik Pathian bia si cang caah Pathian nih thlarau nan sinah zungzal kan umpi hna lai timi bawmtu thlarau cu pek cangmi kan si caah kanmah tein kan sualnak raithawinak kan tuah khawh. Bawipa ka ngaithiam ko, Bawipa nih chun a tlak ka tuahsernak vialte Bawipa nih na ka chim sualmi vialte ka ngaithiam ko tiah kanmah pumpak in raithawinak kan tuah kho. Cucu Baptist kan zumhnak si. All believer of Christ zumtu vialte hi tlangbawi dirhmun ah a dir khomi kan si ti kan zumhnak ah aa telmi si. A pathumnak a biapi bikmi cu Baptist i hruainak ah cun two officer hruaitu pahnih an um lai. Pakhat ah pastor, pahnihnak ah deacon an si lai i deacon le pastor hi hmunkhat te rian an ṭuan lai i mission rianṭuannak ah Khrihfabu kilvennak ah zohkhenhnak ah deacon and pastor hi pahnih hi Khrihfabu chung nawl ngeitu an si lai ti Baptist kan zumhnak a si. Cucu Baptist nih kan cohlanmi a si. A dang a tampi sihmanhsehlaw cu pathum cu tuzing caan ah hin kan theih ding ah biapi ko tiah ka ruahmi a si. Cucaah Bible kan rel bantuk khan mission rian kan timi cu thlah, kal, chim kha a si caah Jerusalem lawng a si ti lo, Judea lawng a si ti lo, Samaria an ral hna sin zong ka chim si cang. Samaria sullam cu ral ti si zong huatmi hna sin zong tawng nan va chim lai ti. Cucaah kanmah miphun ca lawng si loin miphun vialte ca zong hin thla kan cam hna lai cu. Peknak in thawhlawm kan ṭuan hna lai cu. Salomo thlacamnak kan ṭuan hna lai. Kan ṭuan ning vialte Bawipa nih a kan pekmi a dang cio lai. Bawipa nih rianṭuan khawhnak an pekmi thluachuahnak an pekmi chungin peknak ah karhlangmi fanu fapa tampi nan um lai. Cu bantukin thlacam nun in nifate Bawipa a chawnmi Khrihfabu ca chungkhar ca Bawipa sinah thla cammi kan um lai. Thla cu cam lo a ṭha lo. Zei ruangah Pathian sinah thaw kan chuah si cu te. A nungmi nih thawchuah lomi nih pali lawng an nung an ti. Nan zum maw? Nan zum lo cun cucei a pit bakmi thawhchuak lomi a put lomi va la man nan sia he a hong cucei ka ṭem lai le minute pali kai ka dir tal la thlu bak lai. Minung i thawdawp lo thawchuah lo in cun minute pali lawng an nung. Sinatein ti nan pil ah khin minute pahra leng nan pil maw? Nan nih le cu tiva um le tibawi nu le khin nan pil ko lai cu minute pasarih pariat cang. Sinatein nan thaw nan dawh lo nan chuah cu ti dawh bak lo chuah bak lo minute pali lawng minung chuah si ti si. Mah cu vawlei cung tu a tuahmi paoh nan timi si. Mah ca cu thawchuah kho lo thawdawp kho lo bak i phi ahcun thi bak sa ko minute pali ahcun. Mah ta cun nan ruat nawn mi hna an um si ahcun va tuah hna men thi colh ko lai. Mah zei a thei la lo. Cucu thluachuah kan timi cu thluachuah lo in khawh si lo cu a nungmi kha mah ta cu Khrihfa si cangmi zumhnak ah ai thang cangmi hna thlarau a nei cangmi hna nih cun Pathian sinah va chim lo lawmhnak va chim lo in kho ti lo. Hallelujah. Amen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zairu fa a thawhter le ko. A hong tho le a nun a hong kir tikah zeiti ei awk rawl pe u ti cu zeidah rawl cu ai si minung ca ei si a nun ca ei si lo salom a ei ca a nun si lo a nun ca ei mi si salo ma nan ni rawl nan ei ca nan nun mi si lo cu nan nun ca rawl nan ei ko cu hlan lio kan nu kan pa chan ahcun mithi thlan ah fu na ban hna nan chia cu nan ni khualeng hmang ve ma an ei maw mithi nih an ei ṭung lo khualtlawng na pen ei viar ko cu te. Cucaah cun na nun bak a si ahcun Pathian thlarau le na thlarau aa ton bak si cun rawl ei lo Bible rel lo dum kho bak lai lo. Zan i lai zong Bible rel lo i zei ruat rat lo phone ruat. Nu le va zong i chawnh khat hua lo. Inn khat ummi zong zei tuah ti zong thei he lo. Rawl ei lai zong nu le nih rawl van suah pah cuahmah lo. Van ti ta. Ka ka cu ka fale tlawmpal te kan chim deuh tuan hna lai aw. Biakinn chung zong ah mesiat a lut ka ma ti ko. Eh, cu a nungmi kan si cu Bible ca kan rel bak lai. Thlarau ro si cu Pathian aw theihnak si cu Bible ca rel lo thla cam cun dah aw cu na theih khawh lai. Mikhi aw khi pei van kan vawlei kan lak a um i khuachia na nih a timi lengmang cu si cu. Biathlam chungah annih cu khuachia khuaruahhar thil a tuah lengmang mi thlarau kha an si a timi cu maka pawl pei si cu. Bible ca rel bak lo cun si kho lo cu te. Kha cu hnu ah cun Nuhmei nu fanu kha a van nunter ve hoi le nuhmei nu fapa kha van nunter le na ti a hong nung i zeiti a thaw a chuah e ti nun ahcun thluachuah kan chim tak kha nun ahcun thla cam bak te kha pahnih ca hi mi si te kha cu ta cu ni nia nangmah le keimah zong Don le ram dah son nih an chungkhat in nunnak an pek in mission rian an tuan mi ruangah a theipar kan si. Cu nunnu ding kan si caah kan Khrihfabu caah kan sang kan veng caah kan miphun caah mission rian ṭuan dingmi kan si. Pakhatnak ah peknak kan ṭuan hna lai, pahnihnak ah thlacamnak kan ṭuan hna lai, pathumnak ah kanmah le kan si khawh tawk in solo saknak in, cathiang relnak in, Salomo thawngṭha chimnak in kanmah le kan ti khawh tawk in thazaang kan i pe hna lai. A rian hi Bawipa Jesuh Khrih a rak kan lak ṭhan hlan lo vialte cu rian cu ṭuan dingmi kan si ti kha tuzing caan ah tawi tein nan sinah kan chim ta ka duhmi si. A bia kan chim khawh tawkmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Bawipa sa rian ṭuannak kan rak ngei hna lai. A rian ngeitu Khrihfa upa hmai ah rak chuak law bawm ding ka sawm hna. A si ahcun Cathiang ka rak rel lai. Cathiang ka rel khawh in thlacamnak ka rak ngei lai i thla kan cam kar dih in hika hmun ah ṭuanvo neitu hna nih an rak kan phawt te hna lai. Cu an rak phawt chungah cun biaruaitu hna nih thla an rak thim lai i anmah nih thla an rak kan hruai te lai timi kha kan chim ta ka duhmi si. Cathiang ka rak rel lai. Zanriah an ei Zanriah an ei lio ah cun Jesuh nih khan changreu kha aa lak i thla a cam. A din a cheu i a zultu hna kha a pek hna. La u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah bawmhnak bia a chim, lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna. Nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i ka thletmi cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chung nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsurhang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Cun hla an sa i Oliv tlang lei ah khan an kal. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzing na thawh ṭhan le thiang ah nangmah thangṭhat ding le nangmah bia ding in hi hmun ah hi bia minung lam na kan hruai ca kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat. Na thiang kan sa ṭi na Bawipa na sinah thla kan cam. Na bia kan rel, na thawngṭha kan i hrawm. Tu caan ah kan ca na thletmi na thisen, kan ca na khuaimi na pumsa can ah changreu le na thisen can ah mitsur hmang ding in timhtuahnak kan nei. Bawipa, nangmah na bia na kan kamh bantukin kan ca na khuaimi na taksa, kan ca na thletmi sual ngaihthiamnak biakam fehternak na thletmi na thisen hi kan rat chan chung vialte rak hmang zungzal na ti bantukin hi kan hman tikah vawlei misual hna khamh ding ah na ratnak kong siseh, Bawipa kan ca vailam cungah thihnak na tuarnak kong siseh, na thawhṭhan kong na thawhṭhannak kong le kan sinah na rak kan lak te lai nak kong kha philh lo dingah bia na rak kan cah tak bantukin tuzing ah hi a hmangtu fanu fapa hna zong nih ruat bu tein a hmangtu kan si khawhnak hnga ding ca le taksa thlarau thinlung damnak lawmhnak hnangamnak na kan pek nunnak na kan pekmi chungah nifate zumhtlak in mission rian a ṭuan khotu na ca zumhtlak na dir khotu fanu fapa kan si khawhnak hnga kan dihlak nunnak a thar thluachuahnak kan pek piak ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kha rak khawh law na sa lai. tein fiangfaimi cohlang a si ko natein hrelh sualmi kha kan um maw? Fale hna nih ṭhekpiak sualmi le cotu tlak si ko natein cohlang in kan um si ahcun kan kut kan thlir hna lai i kan ṭuantu nih thar tein an rak kan piak ṭhan hna lai. Nihin ni ah kan cawnpiaknak hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi cawnpiaknak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rak tlaih lio caan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah a cheu i hihi nan ca ka phuaimi ka pum a si. I lak u law ei tuah keimah philh lonak ding caah ei tuah u tiah a ti. Zanriah khan ei dih tikah khai kha a lak i hihi nan ca ka thletmi ka thisen Pa sinah sual ngaihthiamnak ding caah biakam fehternak ding caah biakam thar ka sernak thisen a si. I lak u law keimah philh lonak ding caah ei tuah u tiah bia a cah hna bantukin tuzing caan ah Khrih khamhnak a cohlang i thihnak le a thawhṭhannak thawngṭha vialte hna philh lo dingah kan cah tak bantukin le ka rak in lak ṭhan hna lai tiah bia kan cah tak bantukin cu thil vialte cu philh lo tein a ruat zungzalmi kan si khawh nakhnga kan cah khuaimi a taksa pum can ah changreu kan ca thletmi thisen can ah hi mitsur hang hi pumpak cio dawtnak biachimnak he hmunkhat te hmang dingin kan Bawipa Jesuh Khrih min kan sawm hna hmang hna usih. Hallelujah cungnung bik kan Pathian Bawipa na min thangṭhat um zungzal ko seh. Kan na lawm hringhran na thawhṭhan ni thiang ah kan ca na thletmi na thisen kan ca na khuaimi na taksa can ah changreu le mitsur hang kho dingin caan ṭha na kan serpiak mi cungah kan i lawm. Kan hman tikah kan taksa damnak ah cang seh law thinlung hnangamnak ah cang seh law kan thlarau zungzal nunnak na kan pekmi chungah na kan cahtakmi vialte hi vawlei pumsa kan nun chung a hman vialte kan Bawipa Jesuh Khrih na rat hlan chung vialte pumpak in na ruat na hngaltu kan si khawh cio nakhnga kan nunnak le kan caan kan sining dihlak na kut thiang kan in chan. Kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Zeitik hmanh ah a dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian i nifatin te lamhruai cawnpiak umpinak cu zing caan ah Bawipa a rak thangṭhatmi a hmaika hlathiang a sa i thla a cam i thawhlawm a pe i a thawngṭha ai hrawmtu hna le a taksa a thisen ai hrawmmi fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah atu le zungzal in him camcin ko seh. Amen. Pastor kota ma Baptist Baptist Only tata kau Pentecost. Kan.